Oke, salam kawan-kawan. Saya minta maaf ya. Saya ucapkan terima kasih karena sudi ke channel ini dan saya harap kawan-kawan di luar sana sehat dan minum air banyak lah, air putih. Nah, saya pun macam itu juga. Tapi sekarang nih saya nak bahaskan satu perkara lah. Kalau lah tak ada parti di Malaysia nih yang untuk nak bersaing, hanya satu parti saja, so apa akan terjadi? Ya kawan-kawan di sini tahulah, yang menonton ini paham apa yang saya maksudkan. Saya tahu di situ. Tapi ramai yang tak paham nih, mereka dok fikir macam ni. Parti ini saja yang bagus. Parti lain tak bagus. Okey, boleh, tak ada masalah. Itu hak anda. Tapi kalau tidak ada parti pembangkang yang nak melawan parti yang dah menang, yang dah memerintah, baguslah. Supaya tak ada pilihan raya. Tak ada pilihan raya, tidak menghabiskan duit. Tapi kalau jadi macam tu, orang yang duduk di pemerintahan ya harus tegaslah dan jujur, amanah. Tapi apa yang kita lihat sebelum-sebelum ini, yang dok bertakta dengan baiknya bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun, apa yang mereka buat? Pakatan Harapan itu menang bukan karena isu yang lain-lainnya, tidak. Hanya karena isu itulah. Salah satunya yang paling kuat sekali. Nah, itulah jatuhnya hari itu. Nah, itu saja mudah. Dan kalau parti itu saja yang nak memerintah, parti lain dikutuk, saya tidak memihak kepada parti-parti pembangkang. Saya dah cakap. Tapi kalau DAP tak ada, PKR tak ada, macam mana? Tak apalah kita bagi ni diorang memerintah selamanya. Saya percaya ini Malaysia lingkup kerana mereka. Sebelum-sebelum ni pun kita tengok penyalahgunaan kuasa berleluasa. Saya bukan ahli politik, jadi saya cuma rakyat biasa, terasa di situ. Belum lagi cerita organisasi yang mereka buat. Organisasi yang kecil-kecil. Nah, aku tak mau sebut namanya. Ini antara yang mereka buatkan untuk memainkan isu perkauman. Salah satunya. Seperti saya tak mau cerita yang hal-hal isu mereka tubuhkan organisasi kecil ini untuk mencabangkan ke parti mereka supaya kekuatan parti itu kuat. Tetapi cara mereka sangat jijik pada aku. Mereka kata kumpulan pembangkang daripada, saya senang ceritalah, Pakatan Harapan aja lah supaya paham. Tidak bagus, tidak itu ini. Bukan saya nak perbetulkan. Itulah yang masalahnya sekarang nih. Kita bagilah parti itu memerintah. Yang ada sekarang nih lah lagi bagus. Yang ini yang memerintah sekarang nih, kita tak payah buat pilihan raya. Kita pakai orang ini. Kita bagi lagi 5 tahun. Selepas nih, ini dong 2 tahun nih balance-nya, ada lagi 5 tahun. Kita tengok. Tak apa, biar dia memerintah. Tapi masalahnya ekonomi negara bukan bergantung kepada mereka ini. Kalau ini yang memerintah, yang ada hari ini, saya bukan ahli ekonomi ya. Pelabur asing susah nak masuk. Percayalah cakap saya. Karena mereka sudah tahu, ini pemain lama nih, pemain politik lama Malaysia nih. Salah satu faktor yang membuatkan pelabur asing memang susah nak datang ke Malaysia, walaupun memang ekonomi merundum seluruh dunia, seluruh Asia, dengan ya yang kita tahu dengan adanya penyakit lah apa semua ni. Tetapi salah satu puncanya politik, tahu, politik negara itu main peranan itu. Jadi benda ini harus diseimbangkan. Kalau pembangkang tidak ada, parti politik tidak seimbang. Ini bahasa yang mudah untuk orang kampung paham. Saya tidak menggunakan bahasa yang sangat dalam. Ini bahasa yang betul-betul paling mudah sekali untuk dipahami.
Jadi untuk yang fanatik, yang munafik, yang suka mengatakan orang-orang ini begitu begini, hentikan je lah. Kamu buat sokongan kamu kepada kamu punya. Tak payah kamu menghasut orang ini, orang itu, orang ini. Mengatakan orang ini tidak bagus, parti ini tidak bagus, parti ini pekauman. Saya nak tanya, parti yang orang duduk tuh tak pekauman ke? Saya tidak, itu saya kata. Apapun yang kamu orang nak kata dengan saya tentang PKR, tentang Pakatan Harapan, aku masih kata Pakatan Harapan tuh masih relevan, masih bagus. Mana ada parti lain lagi yang nak lawan parti sekarang nih, kalau bukan mereka? Begitu. Jadi saya berkisarnya di situ supaya paham. Tapi orang-orang ini hari-hari maki hamun saya karena benda nih. Saya tidak peduli hal maki hamun tuh karena itu hak mereka. Tapi jangan maki hamun. Parti ini kata ini tak bagus, tak ini. 22 tahun, apa yang mereka dah jual? Korang nak kata dia jual Felda, jual ini, jual itu. 22 bulan, bukan 22 tahun. Mana? Apa buktinya mereka yang jual, mereka yang gadaikan? Siapa yang buat kerja nih? Tuduhan itu padaku. Benda ni kerosakan yang daripada dulu nih, yang nak di-repair itu. Dan sekarang nih kerajaan baru yang ambil nih di bawah Perdana Menteri kita sekarang nih. Ingat dia tak pening kepala. Walaupun dia dah ambil, dia sendiri pun dah pening kepala tuh. Nak nguruskan hutang yang sudah ada tuh. Kalau memang betul mereka bagus, mereka bersih, kenapa Perdana Menteri tak ambil mereka jadi duduk sebagai menteri kanan dia apa semua segala macam hari itu? Di situ saja kita sudah tahu. Kenapa Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak mau ambil mereka? Ambillah. Di dalam parti-parti yang lama itu kan ada tuh bekas Perdana Menteri, bekas timbalan Perdana Menteri, dan lain lagi. Banyak presiden PAS ambil. Ambil semuanya. Duduk di menteri kanan semua. Macam tu. Kenapa dia terpaksa ambil orang ini yang tidak berkenaan? Nah, kalau memang betul bagus lah. Kalau memang betul mereka tuh bersih. Itu saja, bacaan mudah. Dan Perdana Menteri ini pun dia terpaksa makan hati bolam jantung. Kalau dia tidak menjaga hati di sebelah pihak sini, dia nanti tak boleh jadi Perdana Menteri. Kurang sokongan. Mau tak mau. Ini pun dia pening kepala nih. Macam mana dia nak nguruskan nih besok kalau pilihan raya? Macam mana dia nak gabungkan? Ingat tidak pening kan? Saya bagi bacaan kasar saja nih supaya paham. So di situ itu tujuannya harus ada pembangkang. Jadi saya discuss ini berkisarnya seperti saya ke pembangkang, tapi tujuannya untuk memberitahu keseimbangan politik itu harus ada. Jadi kalau pembangkang ini menang, esok korang nak kutuk dia, dah tak boleh dah nak kutuk. Seperti ini nak kutuk mereka pun sebenarnya pada aku mereka tidak kalah lagi nih. Sebab kursi itu patutnya pulang balik, buat pilihan raya balik. Dan pakai kursi kamu sendiri, buat pilihan raya balik, di mana yang kursi yang sudah mereka angkut untuk nak jadikan kerajaan ini tadi, buat pilihan raya balik di tempat itu, tengok. Kalau dah kalah yang mereka menangkan sebelum bertanding itu, gunakan itu untuk menangan mereka jadi pemerintah ini ya boleh. Ini baru betul, baru adil. Oke, sekarang nih geng-geng bersatu dan geng-geng Pakatan Harapan yang keluar nih, kita buat pertandingan semula, perebutan kursi. Pakatan Harapan letak balik kursi baru di situ, melawan orang ini tadi. Kalau dia menang, oke, mereka boleh jadi kerajaan, gabunglah dengan UMNO dengan PAS, settle masalah. Tapi kalau mereka kalah, mau macam tu. Kalau kita nak betul-betul adil, itu yang adil pada pandangan saya. So di situ kita dah nampak. Tidak payah nak memperbetulkan benang yang memang dah tumbang lah, bukan basah lagi.
Kursi berapa banyak pada sana? Kenapa boleh lingkup kalah? Setahunnya saya memang kan berapa puluh tahun, 41 tahun kuat. Kenapa boleh kalah? Kalau memang benda rakyat memang setuju semua. Jadi macam itulah dia punya ceritanya. Tapi orang yang tidak paham-paham nih memikir bukan macam tu. Yang case-case lain saya tak mau cerita lah, cuma nak membetulkan di situ saja. So saya ucapkan terima kasih. Walaupun video ini belum sebetulnya habis, tapi saya stop di situ dulu, nanti buat sambungan lain. Oke kawan-kawan, saya minta maaf karena kalau saya nak cerita hal ini tidak serius, jadi banyak orang tak paham. Jadi itulah yang saya dapat, karena saya tidak menggunakan teks ataupun apa-apa. Jadi saya menggunakan benda ini macam ni sebenarnya. Jadi saya itu saja yang saya boleh. Jadi kalau orang tengok saya kadang stop-stop, itu sebagai manusia biasa, saya harus fikir benda yang saya nak keluarkan supaya bersesuaian dengan tujuan. Oke kawan-kawan, saya ucapkan terima kasih karena sudi ke channel ini, dan saya harap kawan-kawan mendapat manfaat daripada video saya ini. Oke, salam dari saya, tolong subscribe di bawah ya. Oke, thank you.